ХӀара БӀаьчи-Юьрта чу кхочуш ву со хӀинца. ТӀаккха иштта вай тахана дӀадолийначу оцу къамелашна кхин цхьа кӀезиг къамел дийр ду аса. Шун кӀортахь дӀайиъчахь довла шу, тӀаккха цхьацца хеттарш динчарна жоп ца делча, бехк буьллу тхуна. Ахьмад ю цуьнан цӀе. Кхин мила ву цхьа гина вац суна. Цхьа бӀе сов стаг чохь волчу оцу группи чохь хаттар делира цо соьга. Эцу чуьра со ведира, жоп дала хьажар ву-кх со цунна. Ахьмад, и ахь юьйцуш йолу ролик яьккхинера Марас. Иза YouTube чохь йолуш ю хӀинца. Пандемия ковчег ца йийцийтархьама бахьана долуш юкъадаьккхина хӀума ду. И дуьйцуш ду аша, тӀаккха шух нах теша, ма ца теша. Цул йоккха спектакль ма яц. Аша и хӀуманаш ца дийцахьара, боху хьуна. Эцу объект тӀехь тхо, эцу тӀехь болх беш берш бахьана, кхаа декъе декъаделла ду. И кхо дакъа а ца хилча, хьакъ ца хуьлу. ХӀунда ду и дакъа, кхо дакъа? Цхьацца берш болх бешнехьа дуй те хӀара бохуш бу, вуьйш дац бохуш бу, а вуьйш да долуш кхечу къаьмнашна и довзийта делилаш лехьош бу. И кхуьй шай-шай ойла еш берш юха цхьаьна кхетта а бу уьш догӀна. Хьан веача, хьайн мненица хьан ваха, хьан мненига а ладогӀар ду, хьан тобане а ладогӀар ду. ХӀинца хьуна жоп дала гӀерта со. Гойгӏна, ахьа пандеми юьйцу, вай Сибрех ара стенна даьхна аьлла хета шуна. Вай дай. Цига дуккха цхьа билгалонаш а, бахьанаш а дуьйцу, да ду уьш дуккха дерш, бакъ ду уьш, хета-кх тхуна. Амма бакъ ду, уггар чӀогӀаниг а, и меттиг а кего. Кегийна ю шуна, гуш ю шуна, хьалдуьйлий хьовша. ХӀунда аьлча дӀа мина эккхийтинчохь хьай, бомба тоьхначохь хьай, латта ца девзаш ма дац уьш. ХӀара ши тӀом дӀабаьлча, мел дика девза вайна и. Муьлха снаряд кхетта, мел тротил диллина ма хаьа вайна. Цхьацца болчарна, цу тӀехь эс дечарна. Бац, ма ши тӀом лайна гинчарна. Хьан дехке хьаьжча гур ду-кх шуна, лелгӀийтина ю и меттигаш. ТӀаккха эццахь доцу латтанаш тӀе а дехкина. Вайна-м хууш дарий, цхьацца хьакхаьчча хабарш а дара, гина хӀуманаш а дара. Эццахь цхьа хӀума карийна царна. Карийна, и хӀума дӀа а лачкъийна, уьш бевдда цигара. Баккхийчу наха суьйлаш дуьйцу, цу хенахь шаьш уьстагӀий дажочу хенахь, шайн деца а вара ша, и меттиг дӀакъевлина яра боху. Цхьана бутт герга баьккхира боху, эца аьттехьа ца дохуьйтуш шаьш, НКВД-но го биллина бара боху. Меттиган. Юха цхьана дийнахь сихонца дӀабахара бохуш ду. ТӀаккха хӀинца хӀокху некъехь тохка ду-кх хьавеана, Пакистанера журналист вара хьавеана. Бакъдолуш оха хьавалош такхийна валийна вара и цхьана наха, гӀазкхаш, цхьана наха такхийна валийна вара иза. Хьажийта. Лууш вацара и хьава. Цунна а хетара туьйра и дерг. Хьавеана хьажа ма хьаьжнехь. Дала гечдойла шуна, Дала къинхетам бойла, Дала деза дегӀа. Цо дина къамел ас чу тесна-кх шуна. Цо боху, шу цӀахь дацара и хаьа шайна боху Пакистанера. 50 хӀуьнех динчу шарахь хӀокху чохь, хӀокхахь цхьа дечиг укхарийна, аьлла. И боху аьлла, окаменелость хила а там бу, и ца хаьа шайна боху. Ну, хӀун хаьа шайна боху? И карийна ун тӀехь Нохь-пайхамар тӀаьхьенах болу нах буй, цига хьалабевлла болу нах, уьш мича бахара, уьш мичахь хӀун дира, церан тӀаьхье муха яра аьлла, и шайн цӀахь лоьхуш дара шаьш и болх. И хӀокхара и дӀадаьхьхьай хаьа шайна, хӀинца тахана веана хӀара меттиг гишена, аьлла, и къамелаш де, ас боху, иштта YouTube чу дилла мегар долуш дуй хӀара телефон, тӀе ма хьажийна ас хьуна аьлча, хьайна луъучу YouTube чу дилла ша дина долу къамел. Ша официальный журналист вуй хаьа хьуна страны Пакистан, блогер и доцуш официальный. Хьайна луъучу дилла хӀогӀал тӀехьа, ша аш кхайкхина вало оьшуш дац, ша шуна кӀордор ву кхел аса, хьаоьгӀур ву ша. Вай цхьаьний болх бийр бу, къамел дац цигахь, хӀара ца хилла, и мичахь хир дара кхин аьлла, ма тамашийна хӀума ду аьлла, и таг тхоьца болх беш ву. Шиъ ду яхь. КхоалгӀа тӀаьхьаваьлла хьуна со тӀаккха, эца хиндар нах ун кхетта, белира боху, вада кхуьуьг водуш, ца кхиирг белира боху аша догӀу цига. Вай, и хӀун ду аьлла, тӀаьхьаваьлла со тӀаккха цунна. Тимирлан волчу хенахь, Тимирлан хой кхаьчча аьлла, цуьнан делилаш долуш ду. Цу хенахь бевдда, Тимирлан ведда ваьлла. Но и кхин дукха ца ваьхна, ун кхаьччах тера ду цунна. Хиндой цу хенахь бевддарш маца хилла, мича бахана аьлла тӀаьхьаваьлча, хӀокху Нохчмахка гӀордалахь карий, кхечахьа меттигашкахь карий. Цу хенахь арабевлла. Церан тӀаьхьенаш, иштта карий-кх, ша, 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 ша ву бохуш. Ткъа де, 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 да, да, эццахь хьавеана ву-кх бохуш, дуй, уьш карий. ТӀаккха имам Шамил вале, и имам Шамилс эцу ЧӀебарлахь лелийнарг вайна хууш ду, дукха нах байина цо. Муха байина? Тхайнаш даже. Вовшах летта-кх уьш. Иман дуьллу бохуш. Дала къайле цӀанъярг воккха-хьаьжа гучу а ваьлла, цо и имам Шамил сацавалц, шен и лартӀа хаавалц, и болх хилла. Эцу хенахь бевдда-кх нах цигара. Уьш тӀаьххьара свежий бевддарш бу. Вайша муха арабевлира дуьйцу тӀаккха цхьанна. Цхьа хӀуьнех тӀулгех, цхьана хӀуманах херонаш еш, пещераш. Уьш еш, эцу чохь цхьана хӀуманций кӀур боккхуш, эцу кӀурах сехьаваьлларг дийна виш, дехьаваьлларш лахьийна белла уьш. Эцу чохь хӀуъа елахь цхьа хӀума ю. И меттиг хьайинчух тера ду цара. И меттиг бахьана долуш хӀокху дуьненан баккхий тӀемаш хилла хьанора, ду хила хуьлуш. Дера хилла. Перш дӀо кхин цхьа хӀума ду-кх, аса Маратца дуьйцуш, 300 неспартанцев бохуш. И дийцар вай дийцар ма ду. Эзар Ӏели вай дийцар ма ду. Эзар Ӏели велла, дон, граница хой деххьа, дон, и перси уьш хьахуьттуш, суьйлича гӀолла хьабевллаш хуьлуш йолу меттиг тӀехь оха шуна кеста гойтур ма ю, Эзар Ӏели гӀала. Эзар Ӏели вели боху, кху ду хаьий шуна, Ӏели цӀемца хьангара хьайогӀуш яй. Эзар турпалхо велира боху ду и меттиг дӀа ца луш. А сехьа цу 300 неспартанцев бохург, оха шуна кеста цхьа хӀумаш гойтур ма ю. Иншалла рахьман. Даланца тхо дисахь. Иза вайгара хьаэцна ма ду цара. Эццу дӀа а хӀоьттина и меттигаш гойтуш ма ю Маратца шуна. Эццу чу хӀоьттина и перси кхин сехьа бовла а ца белла. ТӀемаш ма бина цигахь. И доза долу меттиг ю и. И хой, макажа, маӀ макажа цхьана хӀуманна олуш ду. Тахана пандеми йолахь, и муха йинехь, и хӀуъа динехь, уггар и луьра яьллачу хенахь. Вай делира ду-кх охьадилла, 21 мая, 21-м году Москвахь Дала конференци яйти-кх. ХӀокху цӀахь суна цӀе теси, ца яйта. Лаххьайна мел йолу яга а еш, сан двухэтажный цӀенош шайн демаре дагийна дӀадахийти. Уьш хьан дахийтина вайна хаьа. Царна оха уьш Деле дӀабели, уьш Деле дӀабелча, уьш белла-кх. Вон цамгарш кхеташ, бакъбелла бели-кх уьш. Тхо кхетарехь, хьан доло ДӀагӀой, Москва дӀагӀой, дӀакхайкхийта цаьрга аьлла, хьала а вахана ас цигахь дӀакхайкхий, дукха нах гулбан бакъо яцара хьуна цу хенахь, хаза нехан санна луьра хан яра хьуна иза, пандемина ахь баха. И пандеми оха дӀаяьстира-кх. ХӀинца хьан лаахь со ларахь хьераваьлла. Дера яьстира-кх, цхьа а пандеми яц, цхьа а хӀума яц аьлла, эцу чохь къамел динарг, цхьа ах метр герга жӀар а веллина, Кирилл олуш вара. Православный религи молла вала а вина цара, и молла охьа а хаийна, эцу моллас дов диккха эцу чохь суна дуьхьал бевлларш буй, физикаша, хьо сказка юьйцуш ву эли, аша ма-аллара. Туьйранаш дуьйцуш ву хьо аьлла. Историкаш хьуна истори ца хаьа эли, дуьхьал бевли. ТӀаккха шайн объекташ армянша, туркаша, иранша ахь выставить хӀунда еш ю, хьан хӀун бакъо ю аьлла, уьш дуьхьал бевли. Уьш дуьхьал бевлча, соьга дош далле, хьалаиккхина оьгӀазваханча. Цо: «Я не позволю вам богохульствовать в присутствии православной хӀуьнех динарг минех дан», и царна чу къоссавелла, иза аса дан дезаш долу дов. Со дов деш вац, со чӀогӀа эцал вара, хӀунда аьлча самукъадаьлла ма вай со. Царна тӀетоха шорта киснахь хӀума а йолуш, дӀаала хӀума а долуш. Цо дов дина ваьллачул тӀаьхьа, аха, хьенех вист хилийта аьлла. Ролик йолуш ю шуна чохь. Аса вист хилла, аша хӀун де нах аьлла. Оха шу объект сума а ца бах, аша хьагойтуш йолчара. Тхо шуна дуьхьал дац. Хьагайтайша оха санна шайн ерг эли оха. Массарна а ковчег хуьлийла. Хьагайтайша шайнаш эли оха. Оха санна догӀу эчиг хӀуманаш тӀулгаш юкъахь карийнерг хьастаме ду боху оха. Окаменелосташ гайтина шуна. ТӀаккха художник со хиларе терра форма гайтина шуна, суьрташ ду шуна гойтуш. Хьагайта шайниг аьлла. И меттехь чекхделира церан гӀуллакх. И пандемия, это, иза гӀазкхий хӀунда хьагӀайра аьлча, цо элира-кх, хӀара пандемия аша цхьана хӀуманна придумать йина ю аьлла. Иштта да. Делах девлла ца Ӏаш шаьш. Тхо Делах даха гӀерташ, хӀара пандемия аша придумать йина цхьана хӀуманна. Юха цкъа ша ма цецваьлла аьлла. Хьо Нохчийчоьно вайна кӀелхьардовла меттиг яц гойтуш аьлла. И Делан неӀалт хир долуш ма дай вайна. Нохчийчо, нохчаша юха вайна кӀелхьардовла меттиг гойтуш яц аьлла. Иштта и къамелаш хилла ролике хьажа, тӀом дӀабоьдуш бохьана. Дера бу. Оцу гӀоьртар бу шуна юха. Амма бакъ ду, тхо теш ду-кх, хӀинца чу гӀоьртича, юьхьӀаьржа хӀиттина. Юха бевр бу уьш, тӀаккха тхо теш ма ду, юха и журнал тӀехь кхечахьа ролик шуьшина оха къамелаш деш. Ма леладе хьашт доцург боху, дуьненна арабевлла болу, и дуьне дезаш болу нах буй цаьрга. Ма бе тӀемаш. Кхета, Делах теша, тӀедерза боху вайга, цхьаъ хила боху вайга къаьмнаш, вовшахкхета боху вайга Дала, тхуна хетарехь аьлча, и тхан хьа а лаьцна, тхуна улле а бевлла, и гӀазкхий, и жуьгтий, шайн луъу цӀераш яха церан, и нах тхоьца болх беш бу-кх. Ахьа, хӀара ковчег Россин пачхьалкхехь ю алахьара хӀинццал дӀа аьлла, хӀара федеральный журнал дара хьуна, хӀара академин наук меттехь меттиг яра хьуна, хьайн конференцеш проводить еш, дуьнен тӀехь аравала бакъо яра хьуна аьлла, и бакъо елла-кх вайна тахана. ХӀа. И маца гина шуна, ца хенар болчу, соьга баккхий болчара боху шуна, совет пачхьалкхехь даьхначаьрга. Маца гина шуна оццул чӀогӀа Дала вайна паргӀато елла? Дера ду. И баккхий Ӏилманчаш хьан чу а оьхуш, Украина вперёд, ура, боху хьан, ю шуна со академичу кхайкхина хьан. Это уже 22-й год. ТӀом болабелла. ХӀун боху хьан гӀазкхий баккхий Ӏилманчаш? Шаьш даима а баьхкира, хӀо Россия уггар йоккха, дуьхьало я кхидерг да, къаьмнаш юккъехь нохчийн къам дара. Тахана уггар вай гӀаддайна, вай вовшах леттачу хенахь. Киев уьш цхьаъ ма бай уьш. Вайна дегӀана, вайга хьа а бевлла, хьалха лаьцна леташ бохуш бохуш. Валлахи, биллахи, таллахи, эцу чохь ма эли соьга, эцу академи чохь. Эцу къанбеллачу Ӏилманчаша ма эли, куьг хьалочу. Эцу хьан куьг хьалацарца, эцу Рамзани куьг лацар, нохчийн къоман куьг лацар бахьана иштта хетар шайна, лацийтахь хьайн куьг бохуш догӀна, и куьйгаш ма лийци сан цара. И хӀун ду тӀаккха, Делан болх бац и? Делан болх бац и? Иштта хӀума ду, эцу хьан хаттарна ас кхоччуш и жоп ца делла. Хьажал хӀара чехтича карийна шуна. МаӀар ю, я кога тӀера сов маӀар ю, и ца хаьа вайна. Но и чехти чохь 40 метр сов чу дахча, иза Валид бохучу, иза гӀазкхичу кӀанта карийна шуна. ХӀунда карийна? Ша беш болу болх чӀогӀа леррина беш хилар. Хьажал, метте тӀулга юкъара хьайоккхуш. Гойтуш ю шуна и видео, иза цунна яьккхина. Доккха Ӏаламат ду шуна. Дера ду-кх, экспертизе дӀа ца елла оха. ДӀалачкъорна кхоьруш. ХӀара го и шуна? ХӀара документ ду шуна. Оха дӀагайтина болу тӀулгаш окаменелость ю аьлла. И суьрташ оха дехкина ма дац. Цхьана аппаратора дехкина ма ду и суьрташ. ХӀара ю шуна и стела. ХӀара каталог ю оха йина, Ноев ковчег в Чечне. Журнал тӀехь бохура болх, «Союз национальностей» аьлла журнал ду, цу тӀехь бохура болх. А хӀара болх вай хӀинца гочбан дуьйладелла дац-кх. Дийрам делла вай Санкт-Петербургехь, гайтира вай. Да, муфтиятерий, кхин и богословаш буй, тайп-тайпана дин гулбеллачарна. ХӀара хӀун ду эр дарий аша аьлла. Езам ваий царна, хӀун ду ца хаьий царна. Доккха Ӏаламат ду шуна. Чаша Грааля олуш долу хӀума дуй, цуьнан сурт ду шуна диллина. Воккхачу художника. В стиле абстракции эр ду-кх вай. ХӀара эццахь гайтина хӀума ду шуна. Эцу тайпа хьостам ма и гича цецбовлу-кх уьш. Дера боху.